lamsogo ani YouTube channel ni viewers rok eba kha ani AD Entertainment channel ni viewers rok no tini norok no ang saklaijak je thanayo ani channel ni bisingte koglok participate nai eba khe batailemung ngai thangi tango tini o batailemungo ang first o batailemungo tini participate khlanya sine eba khe sini takhok Uttom Debbarma bini kami eba khe bini thayengkha Demsara Bedaktisha faidingke chung bini koglom ni mung khlai nalai bini koglom ni mung tamo faidingke chung khlai legana bini koglom ni mung Tuima koglom no bo bini sak baitang eba khe bini video clip bai sungno rohorka bo sungno bini sini khorang berna nalia bo bini muchungte eba khe bini sak naiti bo bini video no recording class share khlai faidi yesingo video no khlai leswana Tuima sakani siming tola kocongnai bini mung no tuima bini bohiya ani bohiya sungsar ganangai kosabi tongnai kaitor sa sunamat tuima bini ta hindi ani ta hindi tothai tonglai no thansa kaitor sa sunamat bosa